99, 77, pesawat. Ungu cotok, ungu cotok, ungu cotok. Kedua sudah juara anu. Apa tu? Lah naiak kunci tu. Awas jan banang, awas jan dakek ka muko, pinggi ko tagak ah. Ni banang ah. Atak bok kaduo nah. Pinggi. Pai duduak aja. Masa. Oi, pinggi ah, duduak. Ondeh. Maliang ah, jo ah. Ah, iyo deh. Oi, rami ah. Awas kapalo. Bum. Ancak itu ha. Maledak. Bang. Keren nak, tahu nak? Yo, mana, Beh? Iyo. Wih, rami cerahnya. Keren nek dah mah. Kapak biru, kapak biru, kapak biru. Kapak biru. Lah. Cobiak aja masih ian. Oh, ndeh putuih. Was dam, liek tu kapalo. Wih, cameh. Cetek di mana kapalo? Ah, iya. Kita liek layang dam. Maliang jo dam. Ni naiak layang ni, Cak. Naik. Tapi baru masih di bawah. Oh, di bawah boleh. Andah. Sabadai ko angin ah. Sabalah tinggi dam. Awak natok dam sabalah tinggi. Tu ah. Garigi tu paling tinggi ah. Taha tu garigi jauah lah. Tu ah. Tongu dam jan dah. Tapi dah kapak jauah cek dah. Iyo. Angin nak do, angin nak do, cak sampiang tu lah. Weh, hati-hati ko yo. Angin sayuik. Hati-hati, biru kapak pinggan merah. Ah, tu ya. Tinggian sama yang cotok. Uluik. Uluik banang, uluik banang. Tagak tali nan katigo, siap-siap. Nomor 1, itam kapak, itam pinggua. Lanjut ka nomor 2. Nomor 2, ha itam. Lanjut ka nomor 3. Nomor 3, reben biru. Reben. Nomor 4, pesawat itam. Lanjut ka nomor 5. Palang hijau merah pinggua. Lanjut ka nomor 6. Jangkar. Lanjut ka nomor 7, ah. Mato merah hitam pinggua. Lanjut ka nomor 8. Palang puntuang putiah. Lanjut ka nomor 9. Dado pelangi. Lanjut ka nomor 10. Palang hitam biru pinggua. Lanjut ka nomor 11. Dandang merah. Lanjut ka nomor 12. Ijau kapak kuniang pinggua. Lanjut ka nomor 12. 05. Lanjut ka nomor 14. Guci. Guci. Guci, guci. Guci. Lanjut ka nomor 15. Palang hitam kuniang pinggua.